Pembangunan jumbatan kembar nang menghubungkan Jalan Sulawesi Banjarmasin Tengah dengan Jalan Masjid Jami Banjarmasin Utara akan berimbas pada penutupan arus lalu lintas pada Jumbatan Sulawesi 2 tersebut, nang terhitung mulai 27 Juli sampai dengan 31 Desember 2022 mendatang. Namun, rekayasa pengalihan arus lalu lintas salawas proses pembangunan nantinya akan dilakukan. Pembangunan jembatan kembar nang menghubungkan Jalan Sulawesi Banjarmasin Tengah dengan Jalan Masjid Jami Banjarmasin Utara akan berimbas pada penutupan arus lalu lintas pada Jumbatan Sulawesi 2 tersebut, sehingga warga sudah kada bisa melewati kawasan proyek pembangunan jumbatan terhitung mulai 27 Juli sampai 31 Desember 2022 mendatang. Rekayasa pengalihan arus lalu lintas lawas proses pembangunan jembatan pun nantinya akan dilakukan dikarenakan konstruksi jembatan nang lawas akan dibungkar. Demikian dipadahkan Kepala Bidang Lalu Lintas Dinas Perhubungan Banjarmasin, Febri Geraha Utama, wayah ditakuni Prima TV baisukan Senin 18 Juli 2022. Menurut Febri Geraha Utama, Dinas Perhubungan sudah mempersiapkan strategi mengalihkan arus lalu lintas, yaitu warga bisa melintas melalui jalur di Jumbatan Sulawesi 1. Bahkan akan dibuka jalan halus bagi warga yang ingin menuju ke Sungai Miai wan Antasan Kecil Timur. Simulasi H-1 sebelum jalan itu ditutup. Petugas pasti kita turunkan di situ untuk jam-jam pagi, siang, sore, pokoknya jam-jam sibuk kita plottingkan di situ. Untuk jalan alternatif kemarin dengan rapat koordinasi dengan PUPR, papan informasi jauh-jauh ditempatkan sebelum jembatan. Harapannya masyarakat mengetahui di area Jalan Sulawesi itu ada pembangunan dan pasti menyebabkan kemacetan. Yang tadinya berangkat jam setengah 8 ya bisa jam 7 seperempat, itu lebih awal, dan mencari jalan alternatif yang lain. Artinya masyarakat sebelum berangkat sudah mengetahui di mana ada macet, jangan lewat situ. Itu sampai kapan, Bang? Sampai akhir tahun. Febri Geraha Utama menambahkan, Dinas Perhubungan terus melakukan sosialisasi terkait rekayasa penerapan lalu lintas di kawasan proyek pembangunan Jumbatan Sulawesi 2 tersebut, termasuk simulasi penerapan lalu lintas nang sudah dipetakan.